«Хысхы саңнары» марығ пістің кӧгҷі сарынҷыларыбысты чыл сай улуғ пайрамға чыып алча. Республика синінде ирткен 14-ҷі марығға Алтай, Асхыс, Таштып аймахтарының паза Ағбаннаң чайаачыларыбыс чыылысханнар. Ӧӧн сағыс пу фольклор ӧмелерін чыып, олғаннар аразында, улуғлар аразында, ниме, чыып, чон алнына сығарарға, артыхтарын таныхтирға, сынап пу марығның салтарларын піди санға алғанда, ниме, уғаа морсамнығ, кӱстіг коллективтер пістің олғаннарның аразында, пу школа, музыка школалардағы коллективтер, ДК-да, аалдағы ДК-ларда ба, олаңай ДК-дағы коллективтер илееде пар. Пу «Хысхы саңнары» хаҷан даа 93 чылда пастағызын иртчеткенде, ол, ниме, авторлар, бардтар, гитаралығ сарнаҷаң сағыс андағ полған. Пастағох марығда, ниме, фольклордаң, пос инструменттерібістең, хомыстаң ойнап сарыннар сарнаҷаң кізі уғаа кӧп пол парған. Пастағы марығдаң сығарып, 14-ҷізінге читіре ӧӧнінде пу хакас инструменттерінең ойниры, сарниры, ниме, кір парған пістің пу марығға. Анаң андар чыл сай иртірчебіс. «Хысхы саңнары» марығда араласхан олғаннар ӧмелерін піс кӧзіт пиргебіс. Пу кӧзідігде улуғлар аразында фольклор сарын-кӧглерін толдырчатхан ӧмелердеңер чоох парар. Мында пос кӧңнінең айғасчатхан сигіс ӧме кӧг тиріглерінең ойнапчатханда паза сарнапчатханда устарынаң сынасханнар. Пу Таштып аалдағы культура туразының сарынҷылар ӧмезі. Оларны устап парча Светлана Чебодаева. Нименең чапсых пу «Хысхы саңнары» марығ: мында хаҷан даа наа сарыннар истіп алар оңдай пар. «Наңмырлар» сарынның сӧстерін пасхан пу ох ӧменің араласчызы Ильяна Сафьянова, кӧӧн пасхан Дмитрий Сафьянов. «Чон кӧглері» пай ӱн ӧмені піс хаҷаннаң пілчебіс. Пу марығға тізең олар ӧменің хойнындағы наа ӧмені, «Кӱмӱс хылларын», сығарғаннар. Оларны устапча Евгений Начинов. Пу ӧме «Айаным, аян» Наталья Бурнакованың тахпағын сарнап пирген. килгенде айғас салалар ба? Ағбандағы кӧг колледжінің «Алтын сустар» ӧмі алтай тілінең сарыннар толдырған. Оларның устағҷызы Людмила Конышева полча. Марығның пу чардығында ӱзінҷі орынға «Кӱн чахайағы» «Пайун» ӧмі турысхан. Сағамғы туста ол саңай пасха ансамбль пол парған. Оларның устап парча Дмитрий Сафьянов. Марығда полған на ӧме ікілер сарын алай кӧг толдырған полза, піс пу кӧзідігнің туза-асхынах сылтаанда пірсіні пирчебіс. Олар «Хай ээзі» чон сарынын пу марығға сығарғаннар. Ікінҷі орынны Асхыс аймаанаң килген «Солбан» ӧме пиргеннер. «Солбан» ӧме Хысхы саңнары марығға хаҷан даа наа сарыннығ килче. Мында ідӧк пол парған. Олар ікі наа сарыннаң чонны ӧріндіргеннер. Паза таныхтап саларға кирек, мының алнында ырларны ӧменің устағҷызы Альфред Бурнаков пасчаң полған. Пу Хысхы саңнарына олар Александр Бурнаковтың сарыннарын чон алнына сығарғаннар. Пастағы орынға пу ирткен Хысхы саңнарында Алтай аймааның кӧгҷілері турысханнар. Оларның ікі ӧмі полған. Ікізі пӧзік чидігге читкен. «Аршан кӧглері» ӧмінің устап парча Валентина Тюкпиекова. Олар ікі наа сарын ағылғаннар. Мындағ марығларда наа сарыннар, наа кӧгҷілер сығысчалар, анзы уғаа ӧріністіг. Аршаннаң килген ӧмелер чиит кӧгҷі Елена Чаптыкованың кӧглерін толдырғаннар. Аалдағы культура туразының паза олған музыка школазынаң пірге тӧстелген ӧме тиріг кӧглерін толдырған ӱчӱн ідӧк пастағы орынны холға кирген. Иң улуғ сыйыхты, гран-прини, Хакас национальный оркестрге пиргеннер. Оркестрнең устап парча Людмила Кирбижекова. Олар ідӧк сарын паза кӧг толдыр пиргеннер. Пілдістіг, оркестр ансамбльнің хыринда хайғай пӧзік синде истілче. профессиональный сині пӧзік полған, ойнапчатханнары, ниме, хандыра морсымнығ. Сағыс тӧріпче, оларда андағ профессиональный хакас оркестр тӧстеп, арса ӱлгӱлерге бе, ниме, хайығ салзалар, филармонияда ба алай хайди, андағ ставкалар тап пирзелер, оңнығ ла сабландырарҷыхтар ба пістің Хакасияны, я, андағ оркестр кирек, чахсы, андағ сағыс тӧріпче пол. Ойнаан сині чахсы. Ӱр ниместе, декабрь айда Москвада лауреат пол парғаннар хайдағ-да марығға чӧрген оркестр. Ам улам мындағ пӧзік синделер, ниме, хынчалар ойнирға. Ол сурығ пӧгілзе, чахсы поларҷых. Мағат ит салған аны Людмила Владимировна Кирбижекова, ікі ыр ниме иткеннер, че минің кӧңніме ноо ниме зе кӧмес читпеен, анда чатханнар асхынах тирге чарир. Мин санапчам іди, пістің уғаа пик кибір чатханнаң ойнапчатхан, аның ӱчӱн індіг паюн ӧме дее поларға кирек, кӧп арах чатхан. Ну, тирге чарир, пу мооллар итчелер постарының мындағ паюн ӧмен оркестрде, я. Оларның анда кӧбізі марин хур парча, постарының кӧг тиріглерінің, сойаннарның ігил парча анда, я, кӧбізі кӧг тиріглердең. Казахтарның парча домбралары, оларның хара домбралары ойнапчатхан. А пістің идӧк пол парған. «Хысхы саңнары» республика синінде иртчеткен марығ пос кӧңніліг ӧмелер аразында хакас чонның кӧг сарыннары сағамғы туста хайдағ синде истілче, ойналча, анзын паалирға чахсы оңдай пирче. Уламох аймахтардаң килчеткеннері чахсы. Марығны пӧзік устығ чайаачыларыбыс паалаан. «Хысхы саңнары» марығның ӱзінҷі пӧлиинде пос пасхан ырларны толдырған устар марығласханнар. Че олардаңар пазағы кӧзідігде кӧр поларзар.